dolo, pakai pa dolo masker. Ada satu tuh makan. Selamat siang. Selamat siang. Siang. Pa'puangan lako siambe' sia indo', lako mintu' pa'banua, ondongpi lako mintu' pandita tu ma'dioren, lako Pendeta Elvis yang sudah memberitakan firman Tuhan pada saat ini. Sia lako kamu tomatuangku sia siulu'ku, na lako kita mintu' massola nasang, keluarga, na mintu' lako kamu pemuda, tontong bang ussisolangkanni. Nakua ma'kada, mulai tanggal 2 Juli, mulai miki' taranduk sia rampo untahan inde kali'ba', sitetena mampalutonni batang rabukna indo'ki. La kukua bangmo kurre sumanga' lako kita sola nasang, lako kamu tomatuangki, belanna iatu aku sola indo' anakku, na anakku da'dua, memang tae' ki la pabela, ke tae' kamu mintu' siulu'ki. Misa' ari tu anak baru mikale pa kitangnga' kumua budaki, budaki tu siulu'ki sia tomatuangki. Tang mitotongan bo'yo mengkataka sia ussisolangkanni. Naurungan totemo la dipalomo te siulu'mi, te indo'ki, na den opa, na iatu apa la tapogau' lan pa'kaburusan lako te berjalan dengan baik, iamoto tapopegaronto'i lan kapassambayangan ullendui Bapak Pendeta Elvis. Buda tu tang palambi'ki, mulai ma'jama-jama inde te, apa mapahang nasangki' sola nasang, nenne' bangkanni payo-payoi, nenne' bangkanni pakilalakan, tala kusa'bi simisa-misa sebenarnya. MMTV. MMTV. Iya. MMTV Toraja News. Di say hi, say hi. Iya. Jadi, denni mani tabasa lako tu tim kerja, mataiki mandilan. Bapak bisa moto saba' namanya tim kerja, supaya bang ramponna tu ipatan namanya tim kerja. Deki mandilan. Jadi, mohon maaf, ini salah. Lamaranmu pakanni te pirang-pirang allo palako te. Tae' senga'na lagi parannuan, la ussisolangkanni sae lako pa'kaburusan, ke tae' na kamu sola nasang, tomatuangki, ambe'ki, lako kamu pa'puangan ambe' sia indo', sia lako mintu' masyarakat, Raru Sibunuan sia jomai Bali Lembang senga'na rampo sisolangkanni. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Na pokadamo adingku Pak Lembang Nina, kumua ko la ma'palaoki' tu temo, apa dengki mani tu sisengke-sengkean belanna ba'tu silessa'miki', sibura'miki', ko masusi mai pada tu ada'na, ke maleki' ma'palao biasa sibura'ki', apa tae' to sengke. Yo. Kusanga pada untuk tu kuparampo lako kita sola nasang, sia lako mintu' guide, tu rampo ba tamunta. Mohon diperhatikan juga sebagai tamu kita di keluarga besar Tongkonan Kaliba ini, supaya ditempatkan dengan baik di dalam pondok. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, bule jadi gadis Toraja, guys. Yes, I. Bule jadi gadis Toraja, guys. Oke, bule jadi gadis Toraja. Manis. Ya, Bapak. Kadang-kadang kami madam, ya. Silakan. Iyo, tabe' rokko rianta sola nasang, makalima'na te kamu langi' deatanku sola nasang, angka taruk bulawanna barrena allo, lalusukan daurena lindona bulan. Te mai balimbing kalua' lo'ko' tangkaurangan to dipoparandena tondok, dipotandanna pangleon. Angga salombe' parerung tinting paonganan balusu dirapa'. To tiranduk simbolong manik lokkon loe rara'. Kumua ko marassan sia te buntu rannunna lepongan tondok, ussaladani te la tapopanguntunna massola nasang tamane lao ma'pasonglo'. Ki malaku rannu lako kita mintu' pa'tondokan, kita mintu' pa'tondokan sola nasang torroan muane, tasilemai te saringan, tapatassu'i lo' mai poko' tongkonan, tapatamai tarampak. Iya, tasilemai, tapakendekki manna mo, tarunduna manna mo tu ada'na sido', tapalangan itu Puang, talauran itu kalingkan la male ma'pasonglo'. Iya, ta kedomo kita pa'tondokan. Iya. Ah, denore te buku tonda te penggolakang te. Iyo, kale mo ta sili mai lo' mai tu saringan, tapatamai lu ba'ba. Abu dai lo' na boko ina. Gimana lagi orang ini? Tok ni. Bukan itu anu ini. You stay here. Oke. Brown sugar with rice flour. Lako kamu to sikambi' tedong parepe', lako kamu to sikambi' tedong parepe', garaganni kasosok tu tandukna. Iyo, digaragan kasosok tu tandukna. Na ke sempat siapkomi la menggaraganni manikna, garaganni manik. Iyo, na disamboi mawa' dako'. Umbara kasus dako' rutena te? De male de rokko ste dipalendo dokonanna nenek sama. Iya. Iya, susi duka lako kita mintu' to nampui oto, lako kita mintu' to nampui oto kendaraan, ke naparkiri, ke naparkiri sekitaran Jalan Poros dari sana. Iyo, tabe' tadakaranni parkiran jio to tarampak banuanna sangbanuanta dolo. Iyo, iaraka tapatarru'i, taparkiri jio Batu A'riri sia Ne' Kene'. Iyo, napokadamo to sangallo to, la tapajio tingayo banuanna Batu A'riri sia Ne' Kene' jiong de jiong. Iya. Pasorong-sorongi sidi' lo' mai tu saringan, dandi'na marukku' pangala koto alam. Sorong-sorongi sule, mitandei. Iyo, situmpui mani alang dauki tu longana do. Longana la miperkirakan. Iyo, ba'tu nasanga basa Tora, basa Lendu' rengke ta kumua langi'-langi'na. Alani tandena na marante sule. Anu. Tena kutahu. Aduh. Macam-macam. Weh, ramai sekali nih, guys. If she needs restroom, Kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Aman. Ih, udah lu turis, guys. Yang kembar. Lama. Oh, iya, iya, iya. Biasa datang ke rumah. Kembar. Turis semua di atas sini, guys. Oh. Turis semua. Halo, MMTV. Kayak pasar, guys, di bawah. Anu. Kasih lensa dulu, 0,5. Oh, kayak pasar. Facebook, MMTV. Toraja News. Toraja News. Live. No, I'm working here. I'm photographer. I live. Some team. My team, apa? Lima orang. Five men. Five people. Yes. これがトンコマンの屋根でしょ、ただ。で、あれがトンコマンの下の部分だから、これはこの上に多分乗ってるんだよ。あともう一個のそこに。あとそこだとこの床みたいなの。 30番、31番。あ、乗せる、乗せる、乗せる。Tabe' to solaku di sebenarnya, ini pokok muntun di kempake di kita, takibela mo. Oh, sola. Ini ada komae. Oh, ini ada komo. Dari mamela-mela. Gercep. Oke. Ma'lagaki' mani te. Ya, barat, barat. Wow. Te narokko, pemirsa. Raka tandana? Iya. Pasti natanda tu kan sangalla tu. Buda ia tu turis, pemirsa, na warga lokal le. Iya, misa mo ia. Misa mo ia. Memang luar biasa budaya Tana Toraja, banyak yang lebih banyak pengunjung dari luar daripada warga lokal. Sikalandong-landong nasang te bule inde lu. Luar biasa te, pemirsa. Ia marassan siapa diposara te lantanna, nasangka dio tingayona tu lampatuna batang kaleta, dipalaku lako Bapak Pendeta Darius Saleppang, M.Th., napimpin ilan kapassambayangan, lako kalena disorongan. Warga lokal nih. Tabe' lako kita. Den duka ia mai ante, ia mai rante masangka. Ante. Moi mi marassan bendan, Jepang. Kari'pi bangkomi. Jepang ate, pemirsa. Iya. Moi mi marassan Dari Jepang, Pak? Kari'pi bangkomi dolo. Dari Jepang. Tingku mereka Langkiring sura langan suruga. Pakutunoi lako Puang. La kumandeki'. Ya, kita makan dulu ini, pemirsa. Direkammi dako' tu, na lan video, na tersebar lako ina mambela, na tiro komi to, komi inde tau tang ma'perangi lan massambayang, tau ma'dede. Dongan. Kan di video te mai kegiatan, jadi maripi komi kita le. Mari'pi komi ada dolo. Mari'pi komi. Massambayang. Saba' napinunu komi tau, marassan di video te mai kegiatan. Oh. Kiri mata nambe Heskel, mangka mereka kita. Oh, siap. Sudah. Oke, bersemangat silu. Ta massambayang. O Puang Matua, kipolaian paraya tu pantaranakmi lan te kamasussan. Marassan dipatengka te ada', ma'pasonglo', ba'tu ma'palau lan ma'allo totemo. Mangkamo dipatorro matasak, dipatutun lan aluk natibambangi te tomatuangki. Namane male dipasonglo' te tomatuangki. Napasakka keluarga besar, la umpatunna batang kaleki. Ma'rupa-rupa dikandena sia ma'rupa-rupa la diruna tu sakka sadia, la dipasita'pa batang kaleki. Dennopa nalampa sakkena Puang Matua, la masakkekanni untarimai, la matoto'kan untarimai, umpatarru' te katuoan allo totemo sia sitarru'na. Napasakka keluarga besar tang la napokakurangan, patontong la napololongkoka passakkemi tangka'tu tama katuoanna. Mipa'rangi lindo masokammi Puang te acara sitarru'na ma'pasonglo', natipatengka maelo. O Puang, sakka tu kande la dikande, pabuda duka te sulaki maparri belanna kebakaran dio lu tondok lu mambela. Sia gempa bumi dio lu NTT, sia ma'rupa-rupa musibah alam. Dennopa na ulendui to ma'parentaki sakka duka tu la nairuna na kandena. Kitimamo pole paraya tu kande sadia lan Puang Yesu. Amin. Patarru' kita tu la midedek-dedek nanina. Yo. Sudah, amin. Tabe' lako kita sola nasang, kutiro-tiro minta maaf bagi keluarga, tang sipantangki ina. Ewa keluarga mengisi tempat lantang perempuan saja, tadi tarima ite tamu jomai luar negeri. Sebab semua tamu adalah rezeki buat kita semua. Semua tamu kita wajib layani sebagaimana kemampuan kita. Ya, beliau para kita to, tabe' lako ibu-ibu, mulai dapur 1, dapur 2, bolehkah dimasukkan saja saudara-saudara kita dari negeri mancanegara, dengan orang tua. Iya, dan saudara-saudara guide, tabe', ta' ada kambang lima de tama, karena tae' siapa kegiatan, ta' noko susi Toraya. Ini saya ada yang pertama karampuan. Iya. Iya. Kebetulan tae' siapa nama kita, jadi ini tae' pada diampai, dipasang siapa, kalau lah, tabe'. Ta melingkar-lingkar bangmo, ta tarima tamunta sebagaimana yang bisa kita lakukan. Oke. Terus semangat, sangadinna na menghormati. Menghormati. Ini VIP juga sudah penuh, pemirsa. Ini penuh dari keluarga dari luar. Dari VIP ini. Banyak dari luar ini. Puang Dokter Femi dan Puang Dokter Raso. Puang saya, Bapak Surya, Puang Bapak Lai, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kita semua, atas kehadiran dan ¿Quién sabe que eres un Arauco? Y café, té, y también dulce. Bule-bule. Hai. Luego, después de hacer la procesión. Oke. Guide yang bisa membawa saudara-saudara kita ke tempat ini. Kami sangat bersyukur bahwa kami natongkonni saudara-saudara kita dari mancanegara. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. God bless us. Thank you. Terima kasih dari keluarga buat saudara-saudara yang dari luar Indonesia atau luar negeri yang datang turut berbagi duka di Tongkonan Kaliba. Dari Kairo, bilang kita dari Kairo. Ya, sekali lagi kami sampaikan kepada saudara-saudara dari dapur umum dan dapur satu, dua, minta tolong pelayanannya ke ruang menerima tamu. Iya. Taratte na bang le, ya, mohon maaf bila tidak sesuai dengan harapan kita. Kande duka sia raka duku' bai te solata? Oh, ya. Kande nasang sia pole na. Tae' nakande duku' bai pa, ianna sate nakande. Oh. Ya, tolo sudah nanti kita mau itu sama-sama itu. Nah, iya, pendakian. Jadi, oh, sudah kok. Ya. Bisa anu, oh, tadi nah, anu, ya, kendaraan. Ya, harus dinamakan ini orang lain-lain. Alors ça, no spicy, hein. Yeah. For French. Chili, chili. Oh, chili. Not possible. Oh, tae' kuman misa', eh? Inde misa'? Tae' kuman de? No? Why you not eat? Not eat. Pork, pork, no, no spicy. Oh, no spicy. No spicy. No spicy. Yes. This is, no, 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 no. Lada. Lada. Chili. Saya spill-spill pondok-pondok dulu, pemirsa, yang ada sudah tamu-tamunya. Wah. Banyak sudah keluarga. Sementara makan. Wah, mantap. Nanti kasih tinggal saya nasinya. Dikasih lihat aja. Jadi ini bisa. Oke, ya. Iya, Pak. Anak kureku dari mana syuting deh? Iya, Martinus Marewa yang sudah terkenal. Studio apa? Hah, MTV. MTV. MTV ya. MTV, mari makan. Oke, terima kasih, Ambe'. Pak Martinus, larang-larangan itu kamu yang tidak kenal. Mari, mari makan. Oke, oke. Silakan, Ambe'. Oh, tak apa ini. Iya, nanti ya. Oke, oke. Mari, mari makan, mari. Iya, makasih. Kita spill lagi di atas dulu, pemirsa. Lanjut lagi spill-spill dapur yang, weh, sibuk-sibuknya pelayanan ini, pemirsa. Air minum pi lagi, dia. Iya. Ya, mana Pak Polisi? Iya, dia mau yang Pak Kandian. Dia mau? Dia mau yang ke utama. Nah, ya, teman. Pak Polisi di pos. Angkat, Pak. Oke, mente polisi di pos. Dulu, Pak. Nah, bilang mami, lantang karampok. Ya, bilang mami, lantang karampok. Pelayanan ekstra dari keluarga ini, pemirsa. Adalah pelayanan ekstra dari keluarga. Ya. Tidak masalah, orang barat. Sini, sini. Mana lauk? Lauk, lauk, lauk. Luar biasa pelayanan ekstranya keluarga. Ini baru hari apa, songolo' ini, pemirsa? Songolo'. Ada pelayanan ekstra. Salahnya tamu dari luar negeri banyak ini. Tamu dari luar. Oke, kita kembali ke bawah. Lauk piring di dalam telepon tidak ada apa-apa. Itu baru ke sana. Begini sampai pelayanan ekstra betul ini, pemirsa. Luar biasa. Ini hampir tamu dari luar negeri. Mungkin kita mau makan juga dulu ini, pemirsa, karena menambah tenaga nanti ini, menambah tenaga. Tenaga. Ekstra, kita cari-cari makan dulu, pemirsa. Di mana, di mana? Oke, pemirsa, kita break dulu untuk makan, pemirsa, biar segar kembali. Ya, karena ini kawan-kawan ini sudah makan ini, kawan-kawan. Ini dari Jepang ini, Jepang. Kita dari anu, Pak, dari Korea. Dari, oke. Kita mau makan dulu. Ya, makan dulu. Oke. Ya, mau di lama lah. Oke, dilanjut. Next. Ini mai tamuta. Where are you come from? England, London. England. Oh. Ini live in MMTV Toraja News. Mana mi dulu? Sepatu-sepatunya kita, berbagai merek dari berbagai negara, guys. Sit down, please. Awas, awas. Excuse me. Like this. Ibu, ini tamunya, Bu. Ya. Ini yang Olahraga nomor satu. Saya dukung. Ya, kurre sumanga'. Kurre sumanga'. The mama say the winner World Cup. Yes. My favorite team. Fine. Thank you. Terima kasih bawaannya ini kita, tamu kita, Bapak Tole, deh. Terima kasih. Terima kasih juga semuanya ya. Terima kasih. Dempa kami kapan kita munda. Ini masih ada, masih ada. Ada mi makanan di dalam. Wih, belum ada di sini. Belum ada. Di belakang masih ada kok. Oh, Ibu, Ibu dokter, ya, tamunya ini. Ya, terima kasih. Terima kasih. Ya. Iya, Bu. Dulu ya, kita anu, layani dulu. Oke. Ini tamu kita lagi makan siang kita. Ya, finish. Ambil lagi. Ya, kita mau urus itu tamuta. Iyo. Angkat saja, tabe. Ya, gantian. Oke, thank you. Cuman nasi saja ya. Excuse me, di sini lagi. Oh, di belakang ini. Ya, sebentar ya. Halo. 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 Ini MMTV. We are from Germany. Yes, live in MMTV Toraja News. Nanti nasi. Setelah di sana baru over ke sini. Kalau sudah di situ, over lagi ke sini. Tamu-tamu kita dari manca, guys, lagi dilayani oleh keluarga. Ini ibu kita lagi sibuk melayani tamunya. Mantap. Coba saya juga. Halo. Janggo anu ni, live di Enak. Enak, enak. Sate. Sate pig. Tae' capu ya, no. Prim, ke sana tunggu ya. Ah, malas saya, sudah. Nah, tidak makan miki itu. Apa, Pak? Oh, iya. Bule makan, guys. Susi meteke bule kumande. Susi meteke bule kumande. Oh. Udah mai bule, na orang lokal. Iyo, ah. Hello, mister. Where you from? Jerman. Jerman? Jerman. Oh. Oh, sorry, sorry. Inde, inde, Tante Mira, inde. Baru tadi kasih bahasa. No to nie moje. No nie ma. Twoje są. Twoje, to biorę twoje na razie. Nie mam butów, nie mam. Maaf ya, kamu kita. Bapak Sakti. Pak Sakti. No soy muy de bolsar, pero bueno. Ya voy. Muchas gracias. Ternyata sama na do anu. Oi, salama' me. Ih, itu kan bukan latihan, guys. Ini ngale itu. Tahan, guys. Kita pindah tempat dulu. Oke, bye. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Tadi kamu Ikan. Sasi diposong, Amir. Iya. Tabe' siamo lako kaleta kamu mintu' langi' kisola nasang. Kumua ko siulang bangki' te matanna allo, na la sanga tangngana mo misa'. Iya, nasanga kada to dolo kumua dipalempe tali mo to allo. Jadi, la to la mangurake, rundunan di kita tu ada' mi dio. Na dipopengkalo tu Puang do mai alang, tapalangan di saringan. Iya, lako kamu tomatuangki, siulu'ki, to ma'burake. Iya, na mirundunan di tu ada' mi. Kita dio to tinayo alang lu iya, tapasere kaleta para tata atau itu tamunta na sere sidi, rundunan ni to ma'burake tu ada'na. Na mangka to ta mellau kita to ma'tondok ta popengkaloi tu tau-tau do mai alang dako' ta garaganni bullian, ta popengkaloi tu to mate ta. Kalaki jaringan. Palangan di saringan. Jaringan. Oh, kalaki na lewat. Iya.